Nyier ti ŋuan ni kɛn mi ca ka lar kɛ da̱k ɛ wuni ɛn ɣöö ba ji̱ jiöc ji̱n nyal ɛ wut i̱ can da̱k. Ɛ ɣöö kɛn ji̱ la̱r go̱o̱r mëëdan ɛ go̱o̱r ji̱. Jɛn jiäk ji̱ kɛ däär bɛ ji̱ lɛni päl kɛ däär. Ɣöö wuni ti ŋuan ɛ te cɔɔran nyal ɛ baby kiɛ my love ɛ kɛn ɛ go̱o̱r. Ta̱a̱ nan ci nyal wä riak kɛ jɛ mi cɛ wä riak ɛ la ɣɔɔ cɛ wä biɛt kiɛ cɛ wä loc kɛ ta̱a̱ nan ca loc ɛ wut. Ɛnɔmɔ ji̱n nyal yɛn ɛ wut ciɛ cu wä rɛy go̱o̱r mi ken yɛn ɛ rialikä. I̱ ruun mɛn ɛ dakdɛ bɛ cu la mɛ thiak thiak. Kuɛk kɛn ɛ yɛr ɛ kum lɛ. Kɔ nyier ti ŋuan ni kɛn ci kɛn wuni ci kɛn kɛ lɛn ɣer. Kä ci raan ɛ lɛn go̱o̱r ɣöö bɛ ciaŋ wut ɛ bɛ ŋa̱c. Tämɛ mi ci wee thiec guur maarä ciɛ go̱o̱r di derɛ ji̱ jiök pia̱a̱r ɛmɛ ti cok ɛ dä ɛ kui̱ muɔɔr. Kä dhɔɔl ɛ ti thilɛ pia̱a̱r mi jäk kɛn ɛ kɛ kui̱ nyieth. Ku nyier lɛ ben jiäkni pia̱r kɛ kui̱ dhɔɔl kiɛ kɛ kui̱ kä min wäär kɛ kɔaar ikiɛn kiɛ min nyieny kɛ kɔaar dhɔɔl. Kä ji̱n nyal mi ci muɔɔr thiec ɛ ci jiök gua̱a̱r cɛ ji̱ kɔn go̱o̱r kɛ run da̱ŋ di. Derɛ ji̱ jiök guur cɛ ŋä kɔn go̱o̱r kɛ run da̱ŋ diɔ̱k kiɛ kɛ run da̱ŋ rɛw. Cua jɛ kulɛ ben nhɔk. Nyam mi bec go̱o̱rɛ ɛ mɛn wun ti kɔn jek jɛ bä la kui̱kɛ. But nyam mi thiak go̱o̱rɛ mɛn wun ti kɔn go̱o̱r jɛ bä la ŋuankɛ. Wa̱a̱rɛ kɔk kɛn i̱ ti ŋuan, thor biɛl kɔk kɛn i̱ ti ŋuan. Duŋ ni wä kui̱ ni ti kɔn kɔk kɛ private jɛn kiɛ riac nhiali. Nyam mi tëë go̱o̱l kiɛ nyam mi ŋäc mi nan go̱o̱r rɛy tɛkädɛ la kɔn ciaŋ wut la kɔn jɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö wuni tekɛ kɛ ta̱a̱ mi ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Tekɛ wut pɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ mal ji̱ kä ji̱ bɛ cu ka̱c jɔk. Kɛ wut mi luth rɔɔdɛ mi tekɛ go̱o̱l mi ŋäc jɛ ɣöö nyam mi nan go̱o̱r ɛ nyam mi tɛn ɛnɛ. Cɛ ca nyi nyier diaal kɛɛl. Ji̱n nyal mi ŋäc mi go̱o̱r rɛy tɛkädu. Ɛ ŋäc ji̱ planning ni ku. Mɛn dhɔl kɔn ba use bikɛ lɛn kuɛɛr.